Sí, esei ta bèrdat. Ayera nos di frakshon di KEM a bini ku un grupo for di Uruguay. Uruguay ta e pais ku na mundu nan fe aña 2013 ku nan ta un dje promé paisnan ku a legalisá e laga nos bisa cannabis medisinal i riba kual ami e kompania di mas grandi ku ta hasiendo e produkshon pa gobièrnu ayanan. Mi a invitá nan pa nan por a bini aki. Nan a bin duna un presentashon na nos parlamentarionan pa tòg e yu di Kòrsou òf e parlamentarionan yu di Kòrsou por sinti i sa e balor di e cannabis medisinal aki pa Kòrsou. Loke ta pasa ta ku ami di frakshon di KEM a trese e lei aki, mi a sak'el efe di lachi i pone riba mesa riba kual maya tres firma ku mi den reunion tin ku bai tuma lugá kaminda desishon lo tur bai kai ken ta pro e lei aki i ken ta kontra di e lei aki. Pero huntu ku esei tambe pa hasi pa duna informashon sigur na mi koleganan, mi a den kuadro di esei ami komo frakshon di KEM òf den e kaso aki partido KEM riba su eigen kosten a sòri pa manda buska un delegashon for di Uruguay, e promé pais na mundu ku a legalisá e cannabis medisinal, anto pa nan bin duna un informashon aki na nan ki efekto esei tin pa tantu pa kaha di gobièrnu, kupo di trabou, numa ròp. Anto kere mi ku el a kai den hopi hopi bon tera, un kos mi no por bai den detayes, e ta traha un reunion sekreto, anto kaminda tin nos ta huramentá pa esei keda paden, ku mi no por bai den detayes kiko a pasa den e reunion, pero e ta bèrdat si ku e kompania Netcan ta na Kòrsou, anto ku nan a bin duna un presentashon na Parlamento di Kòrsou.